So, rumpeln mer da um. Hey, Trick. Oh, jetzt sin mer da im Kanal herunden. Come on, y'all. What's up, bro? Where are all the Johns tonight? Okay, dann geht's gleich weiter mit der nächsten Mission. Sweet's Girl. Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck it then. Hey. Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family be word got on the street and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood and we need a ride out of here. Pronto. Oh, for sure, man. Hang in there. Drop by Emmett's and get heated. Okay, wir brauchen ein Auto. Ein schnelles, wenn's geht. Halt. Nehmen wir halt die Zuhälterkarre. Oh, Sackgasse. Ganz schlecht. Oh, noch eine. Oh, was treiben wir denn? Geh weg. Es eilt. Müssen wir uns wirklich schicken? Achso, da vorne ist schon. So, Freunde, jetzt ist Ruhe da. Oh, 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 oh. Oh, jetzt sin wir gleich hin. Wie duckt er sich denn? Das war scheiße. Oh nein, jetzt haben wir unsere Kanonen verloren. Das war jetzt ganz blöd. Ja, das war's mit den Kanonen. Jetzt brauchen wir uns erstmal einen Waffenshop suchen. Ja, der fährt uns davon. Get out of here. Der hat eine Knarre gehabt. Ach, das sind die anderen wieder. You put that on the hood, homie. I sure am. Is you high? So. Da haben wir schon wieder ein paar Knarren. Brauchen wir erstmal wieder ein ganzes Auto. So, also zurück zur Mission. Da müssen wir aber nach links. Okay. Schnell noch da hinten Waffen holen. Und jetzt müssen wir uns da mal ein bissel anstrengen. Und das überspringen wir mal, weil wir das schon kennen. So, ab geht's. Halt. So, jetzt werden wir erstmal die über den Haufen fahren. Dann san schon mal ein paar weg. Das waren zwei. Oh, auße. Mit der Steuerung hab ich's ja noch gar nicht drauf. Und irgendwie treffen wir wieder gar nix. Treffen wir überhaupt was? Jetzt san wir schon wieder fast tot. I'm strapped, motherfucker. So, das war einer. Okay. That's my brother. Get a car, we'll meet you out front. Einen Wagen. Polizei kommt auch noch. Auße. A police spokesman denied the story. A San Fierro man is suing the Renaissance Fair for Seville family on our case, nigga! Which he blames for a string of murders. Let's roll! Green Blast, way to run the family. Das san ja Grüne. She got a sister, CJ. You want her number? Wo ist ihre Nummer? Aber sicher doch. Man, Seville family's gone too far this time. Oh, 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 oh. Seville's trying to start a war or something. Knall lieber ab, quatsch nicht lang. Don't worry, girl. I don't drive as bad as CJ. Ah, das rammt uns ja noch. Ich glaub, das überleben wir nicht. CJ, I warned you. We gotta bring the family back together. Na leck. Dick getting us both in trouble again. CJ, I warned your ass. Speed up a little, we sitting. Können wir die nicht erschießen? Der ist immer noch da. Oh, immer noch einer. CJ, you asshole. Knall ihn ab. Stab out of here, CJ. Hammer jetzt wieder Ruh? Anscheinend. Des war ja knapp. I'll see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families. You did good back there. Hey, I'm a Johnson boy. Hey, I got unfinished business. Big love. Okay, jetzt werren mer erst mal zwischenspeichern. In unserm Haus. So, weiter geht's. Als erstes wieder Muni holen. Und dann gehn mer vielleicht einmal zu Big Smoke. Is da nicht einmal irgendwo a Radl rumgestanden? Anscheinend nicht. Autos gibt's da keine in unserer Straß. Oder? Außer. Halt. Der schaut lustig aus. Den nehmen mer. Verschwind. So, fahren mer mal zu Big Smoke. Mal schauen, was der zum Bieten hat.